Yoˇhanˬ htaꞈ hpeh yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Awˬ yanˇ biˇ la peuˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ la paˇ neˇ peuˬ. Venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve mawꞈ k'aw tawˇ yaw ve, a shu yawˇ dawˇ leh te ve htaꞈ hk'a dehꞈ a yeˇ taˍ leh g'a te ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve awˬ heˆ g'a ba tawˆ la piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo chehˇ ve htawˇ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ te ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon shu g'a mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ, awˬ g'euˆ ba chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ taˇ leh a shaꞈ teꞈ sheˍ.